Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 11 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óbode, Butidhongor mazé fañssán farattún 30 zonor uore manúic dóri loigiyói yíanottún 3 dinor bútore. Ar Mongdur mazé Nakaka Nga Theramore Moge kobza goijjé buli hoiyóre elan goijjé dé yíanor babote kessú hotá hoiyúm. Noiya gorí kessú hotá uçí aiccé yíanor babote. Tará kobza goijjé dé héçe Ruáinggar fuain 82 zon lóti dóijje héen hoiyóre tarár torfóttu, Mogor torfóttun elan lamaiyé. Yíanor babote aññí fore zaiyóre hoóir. Tóile laásottún añárar uggúa duwá murubbi ókkolor hotá fúnaiyum, hí fore zai fúnaiyum. Age onoráre Butidhongor babote kessú hotá hoói. Butidhongor mazé yíanottún añárar Arkan Ruáingga Salvation Armye Butidhongor mazé larái gorí gorí kessú manúic taráttu Mogor armi ókkol dóri loigiyói dé onorá beggúne deikkó social mediar maiddóme. Tóile yala fara ókkol, fara, fottí fara fara zai zai eri Mog bagi ókkole juan fuain ókkol dóri dóri lizargói. Baade e manúic ókkol lof faile marer, mane kuñir fool ói fani giyói. Farar nam ki, hon hon farar mazé fúniso? Butidhongor mazé, Yonsongor mazé, baade Sangafara hoóde híyan, Musafara hoóde híyan, baade Sindifara hoóde híyan, baade Gudamfara hoóde híyan. Mane hé fañssán farattú añára uggúa báiye fañssán farar information diyé, e fañssán farattún 30 zonor uore manúic dóri loigiyói yíanottún 3 dinor bútore. Tóile báiyain, añárar kessú murubbi ókkole, añárar kessú báiyain ókkole barbar hoóde, tuáñrar ARSA ye ki gorédde? ARSA ye ki gorédde híyan zudi ke dahádde óile duniyar muúntun añárar pablik ókkol duk fa. Yíanolla buli añárar báiyainde taráre héndilla dóille maille muúntu aní nodahát. Onoráre ze manúic fañs zon daháil, tin zon Sammuá, dui zon Mog. Ebaror mazé manúic dóijje ille 30 zonor uore. Toó tará Ruáinggar e kessú adá munafek ókkol asé dé, adá beiman ókkol asé dé, etará buzí faribólla buli, etará óile biccác aine sai héen hoólla buli, tará 500 manúicoré tíya gorá bidibi gorí gorí social mediar mazé daháiye, fura koume, fura duniyar maincé zani faijjé. Añárar ARSAr báiyainde ham gorédde híyan. Tóile báiyain, e Butidhongor mazé, zettór mazé Butidhongor mazé larái gorí gorí manúic ín dóijje, ya Butidhongor farar maincór uore ekkána sif foijjé. Tará pablik ókkol héddur mazé rasta rasta lof faile marer. Hócca hócca fuain lof faile dóri lizargói, dóri lizargói de ínor honó hóbor nái. Hás gorí decór bútore baáre zedún añár Ruáingga zati añár abas fúnodde asó, onorá Butidhongor mazé añárar maa boinor baf báiyain zindigi gorédde, tákedde iínolla ekkána dil kúli dua goríba, Allah taráre hefazot gorók héen gorí. Tóile báiyain, ehón Mongdur mazé zennán mamala soler, social media kúlile Nakaka Nga, Nakaka Nga. Social media, Facebook só, YouTube só, TikTok só, Bormar hóbor só, Ruáinggar hóbor só, ze honó hóboror mazé Nakaka Nga. Yián ki óiye dé? Nakaka Ngare de kobza gorí nofaré Moge. Kobza gorá hoóde báiyain hondilla héen hoilé. Zodi ke Mongdu town híyan kobza gorí félaiye héen hoilé zendilla Butidhong townore kobza goijjé Bormáttu uddá hóboror mazé hoiyé, héndilla Mongdu kobza goijjé héen hoilé óde óde Bormar hókumotor torfóttun elan nama niya laibó. Ói Mongdure kobza gorí félaiye héen hoi. Tui mane zennán statement niyalai diyé, yíanor juab híte nofaré ni? Hítare yíanor juab node. Híte kobza gorí nofaré. Nofaribó. Zedin kobza goijjé buli hoiyé, hédin zedin statement niyalaiyé, hédin peleng loi uçí zedún mara maijjé, sair garir, sair tarakor uore Mog mora liza foijjé. Hédun maijjé. Toó tará aññí buzí de tará himmot ola Mog. Edún Mog moredde toó mani tará góli. 130 zon manúic militari ókkol dóri felaiyé. 130 zon militari dóijje dé héçe 82 zon musolman lot faiyé enkor. Tóile 82 zon musolman lot faiyé dé hín ki manúic? Hín ki añáre tuñí zendilla Ruáingga, héndilla Ruáingga, náki íba Bormár zati? Yián ekkán talac gorá forer. Tóile yiánor babote zettór mazé Mog bagiye, Mog bagir torfóttun statement niyalaiyóre hotá yián hoiyé, añára 130 zonor uore manúic dóijji dé héçe 82 zon lóti musolman lot faiyé, hítara hoitó zadde Ruáingga lot faiyé enkor. Tóile yián ekkán añárálla bála statement accíl. Añár buzá mutabek, onorár buzá mutabek zendilla óibo, kiyólla héen hoilé báiyain, Bormár hókumotóre Moge hoitó sadde, Ruáingga iín zodi ke decítta noóile, Ruáingga iín zodi ke e decítta noódde óile, e taráre tui átiyar di añárar loi larái kiyólla gorá báli. Hénko zettór mazé itará statement ókkol hóboror mazé hoiyé Mog bagir torfóttun, yiánor juab sáf sáf gorí Bormár torfóttu diyé. Bormár torfóttu híanor juab dedde, juab aiccé dé, iín Ruáingga noó, bólke iín Borma Muslim, Bormár militari, iín furana musolman, iín Rengumurikkáttu, Ormikkáttu zedún ISI ola, zedún lal kard ola musolman asé, híntu óiye dé musolman, militari, iín honó zeén Ruáingga Arkanot táke dé héndilla militari noó, héen hoi tarár torfóttun juab diyé. Tóile báiyain, Bormár hókumot hoóde íba endilla naddhoiya, mani taráttun hotá ekkán banaiya táke, añára Ruáingga edduggún tará estemal goilló dé, tarár militarir mazé dhál hísabe edduggún estemal gorí, edún mori, edún dóra aiyé dé don, last ot óde iín Ruáingga de yián sabut no tákibo, yián Ruáingga de noó. Buzí faron no báiyain? Iín buzá foribó. Aññí edde onorá fottí ezzonottún hotá iínoré bicí gorí buzá foribó. Añára Ruáingga gorídde ki? Añáráttu gorá foittó de ki báiyain? Añáráttun nize larái nogoillé, nizor tonzim loi nize larái nogoillé, añára militarir fúañti larái goillé yó añárálla laf nái. Mogor fúañti larái goillé yó añárálla honó laf nái. Ó báiyain, añára edde onorá yiánor moza nobuzír. Kiyólla faroné? Añára juan de tálla, añáráttu gaar mazé bol asé de tálla. Añára híyan nobuzír. Buzá foribó de thaim nobuzír. Ze taráttu buzí honó laf nái, hé tará buzér. Só noóile, aññí ekkán onoráre bídiyo dahái, diyan daháiyum barí barí, TikTokor bídiyo, militarir hom hom bídiyo. Moribár ettó óiye dé burá manúic, tará ki hoór? Onorá fúniso, gairot lage de hotá. Ó báiyain, gairot lagibó agottún ek kada fúno, fore zai arek kada fúnaiyum aññí, age 50 sekend ek kada fúniso. Aleshin zindabad. Oke. Alekine ki goijjé re, dec de dóngco goijjé? Hé. Hé? Decóre banai ainné de. Banai ainné de niki? Hé. Te ere manúic de ya goddó nai buli hoór musolman? Ken, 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 hoó de ar zone hoó. Hoó de Awami Lig ki de? Ar ARSU na bála goijjé? Hé. ARSU, ARSU hum maijjé de. ARSU e? ARSU hum maijjé de. Hoó de ma bóin ore, hé, ki na, hoó de, tin sair din diya. Mari or na se dóngco gorí félai de. Ó niki? Toi Alekin goli or de, Alekin to saman de nai, lorai goille óibo na? Incállah Allah dibo. Hé? Allah de. Saman enda hodún táibo? Ke hodún ki? 70,000 manúcor hañsé saman di faribo, incállah. 70,000? Hé. Ó báiyain, añára yó endilla burá ói baade buzíyum de, decór kimot, añárar mujahédor kimot, añárar sóiyi mujahéd honnúa. Yián añára yó burá óile buzíyum de né? Etará buzí honó laf nái. Moribár ettó giyé de wá, tará ARSAr nam dile keéngori tottore hafi uçé dekón né. ARSAr nam dile zemon tará kiyá? Ó tará zindigi bosór añárar fun maijjé dé goddé. Hétan añárar fun maijjé goddé. Endilla bura manúic íbaye. Dil hondilla hóraf óiye. ARSO héen goríle noóile héndilla bura manúic tó ARSO re support gorá foittó. Kiyá? ARSO hoóde íba 1982 lóti cúru. Iyóntun guñça 46 bosór, 45 bosór age. Toi 45 bosór uggúa agor tonzim, taráttu furan maincóttun héndilla tonzimoré support gorá foittó. Nogorér kiyá? Hétara híyalotí añárálla honó ekkada faida gorí nodahá koumoré. Hétalla. Ohón noiya 2016 mazé ga dahá diyóre zenno añárar Arakan Rohingya Salvation Army Freedom Fighter Arkanor bútore giyé, Arkanor bútore uiththé. E tarár nam dóille kiyá? Jozba aizagói moribar ottói de bura manúic ínottú don. Ohón onoráre arekkada bídiyo dahái. Óde óde uggúa bura manúic. ARSAr babute hoiyé de hotá mor báiyain, onorá ekkená gorí hotá yiáno fúni felo. Gom laibó, mottú bicí gom laiggé mogor e murubbiwar hotágan fúni. 2025or mazé keén óibo de, 2025or babute hoiyé de riya. Incáallah, hás gorí murubbiwar hotár mazé aññí support gorí, yián 40 sekend ekkán rekod, onorá ekkená gorí fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya báiyain, Amerikan giyó de báiyain, decór mazé dhail bát háiye de, ín foóri felaiyó Allah báiyain. Ó báiyain, dua goró añárálla, incáallah. Age Allah, Allah rahámot añára. 2025or mazé age Allah, añára Arkanor bouta buraiyum Allah, age Allah. Ó báiyain, duniyair mazé tuáñra bicí búl gorí felaiyó báiyain. Nizor otor muhábbot no goríyaré, tuáñra Amerikanor mazé, Amerikanor cánti táite giyó de, cánti dibar diba Allah, honóki di no fare. Ó báiyain, yián buzí loiyó din. Ji, ji, onorá fúni faijjó né báiyain? Foóila hoiyí fán. Ín moribar ottói giyé de ítalla. Ín ítara e jozba ailé yó ar decót zaiyóre ham gorí no faribó de ítalla. Ítara héen gorédde. Añára zeéne juan ókkol asé, añára mothé ar zonor acá, aññí nize yó ar zonor acá gorí, e utará loi dibou, utará ARSA gorér noní, añára ki ARSA ói no farir? E murubbi íba ki hoiyé fúinno né? 2025or mazé incáallah añárar bouta uraiyúm. ARSAr bouta uraiyúm Arkanor mazé. Incáallah, yiánor mazé cóte cót añára support gorí. Yián sóiyi hotá. Arkanor bútore añárar freedom fighter ókkole ki gorédde, yián zodi ke onorá zani faitta buli, ó añárar maa boin mari félo din, añára mari félo goi Moge. Ek din añárar zeéne mori, zeéne basibó, hé din cánti bafe, híine cánti bafe, azadi bafe Arkanor mazé táki faribó en koi, onorá afsús uddá no goittá. Añárar báindor hotá yar age onoráre hoilam, ARSAr hotá. Hétara Arkan guñçar mazé, Mongdu Butidongor mazé, Diyan Tounor mazé no, agagurar mazé endilla mojjut ham gorér, zedin larái gorá foribó, hédin 10 minitor bútore Arkan agagura maijjé óibo de, incáallah. Héndilla toiyari añárar freedom fighter ókkole lor. Yián onoráre añárattún hoón buzái donor maáni óilde, onoráre dilor mazé borosa don. Onorá honókkada hamoré torki no goijjó. Torki gorí, aijja faní, foóir gorí aijja faní háiyum en goilé ó báiyain, faní moza no óibo. Ar bólke íba hosra faní óibo, ocúk óibo. Héndilla onorá duniyar razuan ókkol, boóut dhoilla razuan ókkol soó, kúli kúli. Bangladecór razuan soó. 1948 mazé larái cúru gorí, ítara to giya pelan cúru gorí, 52 mazé larái cúru gorí, 72 mazé azad óiye de. 20 bosór, 21 bosór foijjonto laiggé. Tóile báiyain, ze honókkada dec, aró oinno oinno decór hotá yó hoi farir, no hoir, kiyá añárar dhákor dec hísabe Bangladecór hotá hoiddé. Añára de asé añárar dec azad goitté añárattú yó kessú cómo lagibó. Dua di nogoijjó, Allar hañsé acá goró, Allar hañsé dua goró, incáalla eddin ARSAr maiddóme añárar Arkan azad ói aibó. Tóile báiyain, ehón kessú hotá hoiyúm de onoráre, Mongdur babote, Bangladecór babote. Bangladecóttu bordaroré endilla gorom gorí diyé, foóru lóti, yíantu dudin lóti. Kiyá? Mongdur zettór mazé Moge kobza gorí félaiyé, héen hoi 8 taríkor mazé ítara elamnama niyalaiyé. Bangladecítte hoódde óiye ham óiye, yala Ruáingga zeéne sólak asé híin beggúne kule faré bái. Héen hoi bordaror mazé cút dóri ellá gani diyé manúic ókkolót. Askar ókkol, militari ókkol, ítarar Cina bahini héri. Guli loi direct estara redi. Hé tara estara redi ói keén goittó báiyain? Óde hóde zaillar buça suduwa Bangladecítta hé tararé dóre de Arkanor mazé Moge. Hailla ekkán dóri félai bóle óde. Hailla ekkán, mas sóiya buçe Bangladecór hékule doriyar mazóttun, Bormar Arkanor hékule no ódde fara. Hékule te áte dóri félai. Ó bazi ól. Ó mor Ruáingga zatire tará mari félok. Bangladecór hékule faraile mari félaile mari félok goi. Hé tará añáráre modot nogoillé, modot bout din magi sailam. Añárar kessú báiyain duk faiyóre Bangladecór hékule fara de híinoré ódde tará gosí nolo. Há, modot goijjé age. Edún añárar 12 lak, 14 lak Ruáinggar ki tará zaga no de né? Alhamdulillah, cúkuriya gorí. Mogor iyóntu kessú kessú manúic añárar báiyaindóre wabes firai diyé de Bangladecór hókumotor torfóttun. Iín firai diyé de manúic no. Guli háiya manúic. Moge guli maijjé dé, Moge doñle haçi félaiyé dé, théng haçi félaiyé dé, héndilla manúic oddón sair zon lóti wabes firai diyé. Yar age hodún manúic firai diyé héçe bútore. Tóile ó báiyain, Allaye goríbo bisar, onorá yó Allar hañsé do bisar, kintu faille añárar freedom fighter ókkolóre ze zentú faro héntu modot goró. Ó báiyain, hétarar kimot añára ehón no buzídde háñsa. Zodi ke zodi añárar átottún Arkan sóiyi sóiyi hári giyé goi de óile añára beggúne buzíyum. Añárattún ki gorá foittó de hían hárai baade buzíyum de. Ehón añárattún tonzim asé de, añára zodi ke Ruáingga beggíline zodi ke taráre modot gorí, ham goráiyeri decán loi fari de thaim ibár mazé añára tarár kimot no buzí, añára tarár nái fan. Ze tarikor mazé añára sóiyi sóiyi modot goillé de Arkan loi no faijjum, hé tarikor mazé añára beggín afsus goríyum. Tóile añára hé afsusottú basi táki faribán, Arkanor bútottun de añára Ruáingga juan ókkol beggún Mog ókkole dóri loi zargói. Saf gorí fúrai félaibo. Onorá maddome sane só. Yala ziín asé híine thiañr uore asé dé. Thiañ di di, thiañ di di, thiañ di di. Ze tarikor mazé thiañ no suribó, thiañ di no faribó. Baade báiyain saf gorí fúrai félaibo juan fuain. Tóile juan fuain héndilla jahannami morattú aró, Moge dóri loi zattú aró. Añárattú sóiyi zaga asé dé, zaga híanot zai kiyólla mori no farir. Ek kada sinta gorí nai. Ó mor báiyain, Bangladecór kemor mazé só. Din bodin, din bodin mari féler dé manúic. Hé duror mar rastattú dóri mari féler. Thiañ 50,000 thiañ de, noóile toré mari félaiyum. Sun naggín. Honó tonzim gorá no forer, tonzimor nam de diri. Tui hóde ARSA goros. Bangladecór hékule maredde saileyó ARSA goros. Arkanor mazé, Monu Butidongor mazé maredde yó ARSA goros, militari goros. Ó bazi ól. Mogottu ana bicí giyói ARSA hoóde hín tarár marer hísabe. Bangladecór muhajir kemor mazé añárar zeéne Ruáingar dhoilla bodhoilla tonzim ókkol, ar RSO asé, ARA asé, Islami Mahaz asé, Monnuwa guruf asé, e bout dhoilla bodhoilla guruf naniya. E taráttu kiyólla bicí giyói de? E taráttu kiyólla bicí giyói de ARSA hín hoilé? Zendilla niki yóntu kissúdin age añárar uggwá murubbiye hotá hoil. Hóde, Arkanor mazé ARSA ye hoóde fañszon Mong marilé, Bangladecór kemor mazé tuáñra kiyal gorí saiyó, hoóde ARSA ye Ruáingga pablik 10 zon maribóu. Kiyá tarár besa kina óiya de, tarár manúic uçí maijjé héngoillé, eçé taráttu mari dahá foré. Ekzak ek dhoilla thaimor mazé bicí bák dekír báiyain. Añárar ARSAr báiyain de Arkanor mazé zodi ke larái gorí gorí Mong maijjé héngoillé, VDP gorí lamaiyé héngoillé, amure stamp niyalaiyé héngoillé, ei Bangladecór hékule ende pablik ókkole añctho 10 zon mari féle. Sunna gin. Háre báiyain, Allah morot de onorá beggúnoré sóiyi gán buzí sóiyi ham goríbolla toufik nosib gorouk. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, aijjar hóbor eddúror mazé furai de mor. Mor hóbor sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.